Donc, on va passer la divergence. Et là, la divergence est à 2. Et là, la divergence fait à 2 cas. Imma la limite est à l'infini, et elle n'existe pas. Donc, pour une définition mathématique, la limite est à l'infini n'existe pas, mais il y a une définition mathématique. Il y a un autre passage d'IA. Je vois en les suites, les sous-suites. Je n'ai pas ajouté la partie des sous-suites. Il y a un insiste de ajouter. Donc, il y a lorsque la limite plus l'infini de U1, il va être égal à l'infini. Il met plus l'infini ou moins l'infini. C'est-à-dire que si petit n dépasse le grand N qui est كبير, يعني un image غتمشي vers plus l'infini, يعني les images غيبقاو يمشيو هكذا ولا les images يمشيو هكذا, اما لا plus l'infini ولا moins l'infini. دونك هنايا ما تاخذوش هذا الشكل pour me comprendre وصافي, راه ماشي زعما انت كيفاش نديرو نشرحو لكم دابا هذا الشيء, شوفوا كيفاش غادير. دونك كيل كو سوا الا مشات un l'infini, la valeur absolue ديالها غتمشي toujours avec plus l'infini. Donc quand je veux plus l'infini ou moins l'infini, une seule définition. Quel que soit epsilon positif, il existe un grand n appartenant à 1. هنايا غنهضرو فاش كنوطيو واحد العدد اللي هو كبير, الليميت اللي هي فين كنهضرو على epsilon. فاش كنوطيو واحد العدد كبير نديرو واحد الكغون quel que soit a supérieur à 0, quel que soit petit n moins 1. Quel que soit il existe un grand n dans 1, quel que soit petit n dans 1. Si petit n dépasse avec le grand n, alors la valeur absolue du n est supérieure à égale à 1. Supérieure strictement à 1. Supérieure strictement à 1. يعني هنا راه جمعت plus l'infini ou moins l'infini في دقة واحدة باسكو هضرت على لا فالور ابسولي. دونك إما غتكون supérieure إما كتمشي plus l'infini. إلا كانت نيجاتيف راه غتكون كتمشي لموال l'infini. Donc, pour mieux comprendre les choses, كيفاش هاد لا نوسيون ديال هادي هي لا ليميت, هادي هي لا ديفينيسيون د لا ليميت, يعني كتمشي للانفيني. كومون هادي هي لا كيسيون كومون. دونك ici on va parler ديال واحد لا نوسيون. باش كنقول لكم شي حاجه ماجوري, راه il existe واحد لا كونستانت كبيره عليها. باش كنقول لكم واحد الحاجه نون ماجوري, يعني الى ادمي اون ليميت اللي هي كتساوي لانفيني, يا كانت فونكسيون يا كانت سويت نون ماجوري, يعني راه ما كاينه حتى شي حاجه اللي غتكون كبيره عليها, والحاجه الوحيده اللي ما كاينه حتى شي حاجه اللي غتكون كبيره عليها هي لانفيني. دونك كيل كو سوا ا يو ان سوبيريور ا, دونك سيتادير que ان لا ليميت ديالها va tendre vers plus l'infini. Donc quel que soit grand a, la valeur absolue de un est supérieure à a. Donc sa limite il va tendre vers plus l'infini. Et باش تفهموا donc les notions. Donc ici on va parler des propriétés de limite. Donc en général, on va parler des propriétés de la limite. Après, on va avec chicane un seul tableau. Donc, soit UN, FVN, de suite, puisqu'ils sont des suites réelles et lambda appartenant à R. Ça fait. Donc, même, chose de même bien, on va parler maintenant la dimension. Donc, on dit une suite UN, on dit Vn. On va parler de Nishan d'abord à la limite plus l'infini de UN, la limite plus l'infini de Vn. La limite plus l'infini de UN plus Vn, la limite plus l'infini de UN fois Vn. Donc là on va faire un tableau et le configurer parce qu'on vient de me mettre à 15 000. Je fais مزيان. Donc غادي دير بحال هكا, عندك soit UN
Vn de suite. De suite. Et alpha et bêta sont deux réels dans R. اسمع هذا شنو غنشوف. أول حاجة لا ليميت بلس لانفيني ديال يو ان. لا ليميت بلس لانفيني ديال في ان. لا ليميت بلس لانفيني ديال لامدا يو ان. صافي. دونك la limite plus l'infini, ديال lambda un plus bêta vn. Parfait. Donc la limite plus l'infini ديال un plus vn. La limite plus l'infini ديال un fois vn. La limite plus l'infini ديال un على vn. Donc هما هذا نجمعهم كاملين. إذا كانت لو كا الأولانية ها هي، إذا كانت لا ليميت دو يو انفيني لا ليميت في انفيني، دونك هنا ال وهنا ال بخيم. لا ليميت ديال لاندا يو ان غتكون هي لاندا ال بخيم. لا ليميت ديال لاندا يو ان بلس بيتا في ان هي لاندا ال بلس بيتا ال بخيم. صافي. دونك لا ليميت ديال يو ان بلس في ان دونك هي ال بلس ال بخيم. اي لو برودوي هو ال فوا ال بخيم. وبطبيعة الحال تكون Vn admet une limite qui va, si Vn, L' il est différent de 0, si L' il est différent de 0, on va trouver une limite qui va égale à L sur L'. Sinon, il a quand L' est égal à 0, ça dépend de l'UN. On va chercher la limite d'IR. Il a quand d'abord, il a quand L'. Et là, quand la limite elle est égale à 0, on ne peut pas conclure parce que je n'ai une forme indéterminée. Donc, il a quand c'est différent de 0 la limite L. Donc, quand la limite, c'est l'infini. Ça fait 0. Quand on a elle a 0, هو l'infini. Donc, là, quand شي وحدة فيهم فيها هي l'infini. وحدة فيهم هي l'infini. Donc, وحدة فيهم هي l'infini. Donc, lambda un بطبيعة الحال غتبقى هي lambda L'. نخدمو ب يو ان حيت يو ان هي اللي فيها بزاف. دونك هادي لانفيني ونحط لها دي ال بخيم. دونك هنايا اون فا تروفي كاين ليميت فا تيغال لانفيني. هنا اون ليميت كي فا اتر تيغال لانفيني. هنا اون ليميت اللي فا اتر تيغال لانفيني. هنا اون ليميت بويسكو مع لا ليميت تكون ديفيرون دو زيرو بطبيعة الحال. صافي. نرى لاندا يو ان راه لاندا ال ديزولي. دونك هنا لانفيني et ici vous devez trouver l'infini. صافي. دونك si on aura l'infini plus l'infini plus l'infini, on va trouver ici plus l'infini. Alors ça dépend de lambda ou bêta, est-ce qu'il a qu'un positif ou un négatif, donc on ne peut pas conclure. على حسب le cas اللي غادي تكون عندي شنو هو داك الالفا وداك اللامدا وديك البيتا غنقدر نحضر. Donc ici plus l'infini plus l'infini كيعطيك plus l'infini, ici plus l'infini. On ne peut pas conclure. On ne peut pas conclure. L'infini et l'infini forment indéterminé. On ne peut pas conclure. Ça fait. Donc, il y a donc les cas avec l'infini, moins l'infini, moins l'infini. Donc ici, moins l'infini, moins l'infini. Donc, on va وحدة فيها plus l'infini وحدة فيها moins l'infini. وحدة فيها الزيرو و l'infini. Ça fait. Donc, هنايا c'est ça. Plus moins l'infini, moins l'infini, la droite fois lambda يبقى هو l'infini. Ça dépend de la lambda واش positif ou négatif. Donc هنايا ça fait. Donc هنايا concernant هادي on ne peut pas conclure suivant alpha ou bêta, donc on ne peut pas conclure. Donc un plus Vn, donc c'est moins l'infini. Donc ici, U1 fois Vn a plus l'infini, parce que moins l'infini, c'est plus l'infini. On ne peut pas conclure. Même chose. بالنسبة لهنا واش نزيدو شيكا ولا لا نشوفو بليس لانفيني ولا موال لانفيني. هادي غتعطيك لانفيني. هادي on ne peut pas conclure. On ne peut pas conclure. Donc U1 plus V1, U1 plus V1 plus l'infini مع موال لانفيني حتى هي on ne peut pas conclure. On ne peut pas
conclure ودابا تعرفوا علاش انا نعطيكم دي كا conclure شو سميتو بلس لانفيني موال لانفيني غيعطيك موال لانفيني و بلس لانفيني على موال لانفيني اون نو بو با كونكلور زيرو لانفيني هنايا كاينه بعدا ان زيرو هنايا غيكون هنايا غيكون لانفيني باسكو يو ان مشات للزيرو دونك هنا لا سوم ديالهم غيعطيك لانفيني حتى هنايا دونك هنايا البرودوي ديالهم اون نو بو با كونكلور اون نو بو با كونكلور دونك واحد مقسوم على الاخر يو ان على في ان عطاتك لانفيني زيرو على لانفيني زيرو على لانفيني راه كتساوي زيرو سي با اون فورم انديتيرميني دونك هادو هما لي نوسيون كاملين اللي كاينين وهاد المقاله كامله غادي تفهموها ونقول لكم علاش بوركو دابا هنا مثلا واخا ناخدو دي زيكزامبل على جاو ديال ان بو با كونكلور pour mieux comprendre la chose نجيو لهادي لانفيني و لانفيني حط يو ان كتساوي ان في ان كتساوي ان او كاري دونك لانفيني و لانفيني يو ان على في ان غتعطيك هي واحد على ان يلفا كونفيرجي فيغ زيرو دونك هادي واحد الكا صافي ها الكا الاولانيه هداكشي علاش اون نو با كونكلور الا كانت يو ان كتساوي ان في ان كتساوي ان بلس ان يو ان على في ان كتساوي هي ان على ان بلس ان دونك يلفا كونفيرجي فيغ واحد on ne peut pas conclure ما عنديش شي قاعده غادي نعرفها بها هنا عاوتاني خذ لاندا بوزيتيف وخذ لاندا كتساوي واحد غاخذها زيرو وخذ جي لهاد المثال غتعطيك بلس انفيني خذ لاندا كتساوي واحد والبيتا كتساوي موان ان tu vas trouver une limite qui va être égale à واحد مع هنايا بلس مع موان هادشي غيعطيك موان ان ليميت كي va être égale à موان ان دونك tu ne peux pas conclure دونك لي ديفيرونت كا هنايا كاع كاملين على حسب ديك الكا اللي كتكون عندك يو ان بلس في ان tu ne peux pas conclure بلس لانفيني مع موان لانفيني pourquoi الا خديتي اون سويت يو ان كي va être égale à موان ان واحد لا سويت في ان اللي هي كتساوي ان بلس ان دونك يو ان ولا دير هنايا بلس ان وهنايا موان ان بلس ان دونك بلس لانفيني موان لانفيني و يو ان بلس في ان il va être égal à واحد دونك il converge vers 1 دونك هادي واحد لو كا ديال هذاك المثال دونك سي فو بروني يو ان ياك est égal à 1 و في ان كتساوي هنايا ان نديرو ان هنايا هنا هو ليكسبونونسيال دو ان دونك هادي بلس انفيني هادي il va converger vers moins l'infini u 1 plus vn il va converger l'exponentielle اللي غيغلب donc elle va converger vers moins l'infini donc هادو sont différents de cas اللي كاينين دابا نهضرو على نوسيون ديال لي فورم انديتيرميني لي فورم انديتيرميني اللي عندي Donc les formes indéterminées اللي عندنا ها هما نقلو عليهم زيرو على زيرو زيرو في لانفيني لانفيني على لانفيني لانفيني موال لانفيني يعني بلس لانفيني موال لانفيني صافي دونك هادو هما اللي كنتي كتعرف نتايا زيد واحد أس لانفيني زيرو أس زيرو و زيرو أس لانفيني دونك سات فورم انديتيرميني هما جداد علاش هادي باسكو كتساوي هي ليكسبونونسيال دخلتي ليكسبونونسيال على ما تعطيك l'infini fois ln de 1 ln de 1 هو 0 دونك هو ليكسبونونسيال 0 في l'infini دونك هادي بوركوا 0 أس 0 دونك هي 0 أس 1 ناقص 1 دونك هي كتساوي 0 على 0 دونك هادي بوركوا ok donc هادي بوركوا il va être égal c'est l'exponentielle
de l'infini fois ln 0 à non défini. Okay? Donc, à donner les différentes formes déterminées d'un. Alors, les formes indéterminées d'un. Donc, on va parler des lois des cas, des lois des suites. Les suites arithmétiques. Suite arithmétique. Une suite est définie sous cette forme. Un plus 1 est égal à un plus r. Et pour passer d'un terme à un autre, on ajoute un r. Avec le r et l'appartenant à r. Donc, il est écrit sous cette forme. La somme des termes U0, donc Sn, qui est U0 plus celle U1, va être égal. المهم غادي نمونطري ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه يعني هاد الكيسيون تحفظها tu peux la démontrer يعني ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه عن طريق دو كلاسفورماسيون دي كا دونك اللي هي كتساوي 1 فاكتور 1 بلس 1 sur 2 donc k est égal à 1 jusqu'à 1 donc هنايا c'est-à-dire الا كانت كتحقق لي هاد الريلاسيون دونك u de 1 est égal si u de 0 plus 1 r donc يعني ان u de 1 plus P, c'est U de N plus P fois R. Donc, c'est-à-dire, pour mieux comprendre, هذا الفرق ديال هذا ناقص هذا راه هو هذا الترم اللي كيكون مضروب في R. N moins 0 كيعطيك هو N هو اللي ضربناه في R هنايا. دونك هذه هي une suite géométrique اللي غادي تكون عندي. Donc, une suite géométrique. طبيعة الحال هاد لا سويت شي سويت اللي هي ساهل انك تكالكوليها على ليميت الا كان داك لو ار بوزيتيف راه لا ليميت ديالها هي بلس لانفيني كان لو ار نيجاتيف راه لا ليميت ديالها هي موان لانفيني دونك مانتونون اون فا بارلي على نوسيون ديال لي سويت جيومتريك سويت جيومتريك C'est une suite qui est définie sous cette forme. Un plus 1 est égal à Q fois Un, avec Q c'est une constante appartenant à R. Donc c'est une suite qui est définie comme ça. Donc si vous effectuez c'est-à-dire que Un il va être égal à UK est égal à Q fois UK moins 1. C'est-à-dire que UK sur UK moins 1 est égal à Q. Donc, implique si vous effectuez un produit de K est égal à 1 jusqu'à N. Il y a U de K, alors U de K moins 1. Vous trouverez que le produit de Q. K est égal, désolé, c'est K moins 1 ici. K est égal à 1 jusqu'à N. Donc, il implique que on a dit un terme, donc le produit de هذا هذاك هو U de 1 على U de 0 fois U de 0 désolé U1 fois U0 plus U de 2 sur U de 1 on va dire un produit حتى نوصلوا U de 1 هنا U de 1 moins 1 donc on a هذاك هو Q puissance n donc il terme à terme, يمشي هذا مع هذا implique que un U de 1 مقسوم على U de 0 est égal à Q puissance 1 c'est-à-dire que un U de 1 il va être égal à Q puissance 1 fois U de 0 هذا هو le terme اللي غتبقاو تخدموا به donc c'est une démonstration appliquée dans le produit donc le produit je vais vous envoyer une vidéo اللي غادي ندير عليه le produit leçon pour mieux comprendre les choses وما يبقاش عندكم مشاكل ويمشيو مزيان. Donc, on va parler maintenant sur la comparaison des suites. La comparaison des suites. Alors, donc, la leçon des suites. Regarde là, la suite a dit, je veux aller maintenant. La suite géométrique, nous allons la limite là. Donc, la limite là. Donc, concernant la suite géométrique.
si la valeur absolue de Q est supérieure strictement à 1, implique que non. Si la valeur absolue de Q est supérieure strictement à 1, implique que non, la limite UN diverge. Donc UN il va diverger. Si Q en valeur absolue est inférieur à 1, il converge. Notre suite UN converge. On a la suite géométrique. Donc à demain les différentes notions. Donc on a dit la comparaison des suites, le moyen d'adaptation, la partielle. Donc suite convergente, suite adjacente, deuxième. La comparaison des suites. La comparaison des suites. Donc, là, en général, on s'applique comme le principe. Avec un exemple. Premièrement, on a comme la TV. Si UN est compris entre Vn et Wn. On a la limite plus l'infini. Dire Vn, on se met à V. Ou la limite plus l'infini de Wn en W et la limite plus l'infini de Un et les camins ils sont convergents dans ce U. Alors la limite de U, alors la limite de Un, c'est-à-dire qu'elle sera comprise entre W et V. Donc elle est la première notion. La limite, je pense que ça va deux valeurs. Si la limite de Wn est égale à la limite de Vn, ils ont la même limite, alors que UN a la même limite. Si U est égal, le V est égal à W, implique que un U, il va être égal à W. Donc, il y a les gendarme. Sont des notions. Sont pas trop et si tu gênes un transcript près d'analyse, tu peux raisonner à la suite. Donc, genre, une suite comprise entre deux suites qui vont converger vers la même limite avec UN va converger vers la même limite. Si UN est supérieur à Vn et la limite plus l'infini, Vn va être égal à plus l'infini, implique qu'on a la limite plus l'infini de UN qui plus l'infini. Parce qu'on a acquis à là. Donc, ça va être plus l'infini. Donc, si UN elle est inférieure à Vn et la limite plus l'infini de Vn il va être égal à moins l'infini, implique qu'on a la limite plus l'infini de UN il va être égal à moins l'infini. Ça fait? Donc, si UN elle est supérieure à 0 et inférieure à Vn, et la limite plus l'infini de Vn elle va être égale à 0, implique qu'on a la limite plus l'infini de UN elle va être égale à 0. Sans aider que les instants. Qui n'est pas ça va Ici, on va parler la notion de suite convergente. Donc, en général, la convergence en général, il limite qui est finie. Donc, la notion de la convergente, UN est convergente, est équivalente à un A avec une limite finie. Donc, il y a la première des choses. Donc, ça fait. Donc, la notion de la convergence. Donc, si la limite plus l'infini de UN est égale à L, est équivalent à dire que un A, UN, est convergent. Donc, la notion de la convergence, quand on parle, elle a une limite finie.
Donc, juste les حوايج qu'on a تقلوا عليهم دابا. Si UN est majoré et croissante, majoré et croissante, donc majoré راه هضرنا عليها, et croissante غادي نهضر لكم عليه دابا. Donc, c'est quoi la définition de croissante, décroissante et monotone? Donc, on va parler maintenant de la suite monotone, on va parler de la limite. Donc, la notion de la convergente est une limite finie. Donc, ça va, elle est la veine. Donc, la notion de la monotone. Suite monotone. La monotonie est imma croissante, imma décroissante. Donc, imma constante. Donc, croissante. La définition de la croissante, quel que soit un appartenant à 1, U de 1 plus 1 est supérieur à U de 1. Tu peux écrire comme ça, équivalent à dire que 1 0, quel que soit un appartenant à 1, le terme U de 1 plus 1 moins U de 1, il doit être supérieur à 0. Donc, il y a la notion de croissante. Décroissante. Quel que soit petit n appartenant à 1, U de 1 plus 1 est inférieur ou égal à U de 1. Est équivalent à dire que 1 0, quel que soit petit n appartenant à 1, il le terme de U de 1 plus 1 moins U de 1, il est inférieur ou égal à 0. Donc, il y a la notion de décroissante. Tu vas calculer les termes pour montrer qu'un non négatif. Monotone. Mais monotone, constant. Donc, la notion de constante, quel que soit petit n dans 1, U de 1 plus 1 est égal à U de 1. Donc, c'est ça, et l'équivalent à dire, quel que soit petit n appartenant à 1, U de 1 plus 1 moins U de 1, soit être égal à 0. Donc, il y a la notion de la constante. Donc, on a dans la suite convergente. Proposition. Si UN est majoré plus croissante, alors il y a implication UN est convergente. Admet une limite finie. Si UN est minoré plus décroissante implique que UN est convergent.